Attention from quad number 4 to quad number 6. Match 38 from quad number 4 is now on quad number 6 as match 36. From quad number 4, match 38 is now on quad number 6 as match 36. Thank you. Моли се тренер Борисов Крстич и Змаја да дојде на боралиште број 5. Моли се тренер Борисов Крстич и Змаја да дојде на боралиште 5. Борисов Крстич се моли да дојде на боралиште број 5. Хвала.